Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan Abi, Teungku Muhammad Syahrul, Ketua DPD RI Kabupaten Aceh Barat. Oh, cit gohlom. Gohlom, Abi, pelan di. Oke, alhamdulillah. Kebetulan pada uroe nyoe, Abi, keuneuk lôn seumayang cit nibak Abi. Ya. Watée takalon masyarakat Aceh inoe, Abi, teungoh sibuk deungon masalah PJ Gubernur, Abi. Ya, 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 ya. Na masyarakat nyang meuneurimong, na masyarakat nyang hana meuneurimong gobnyan sibagoe PJ, karena beliau bukan putra Aceh, Abi. Ya, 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 ya. Kiban menurut pandangan nibak Abi? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ya hayyu ya qayyum. Ya alim ya azim. Ya arhamar rahimin. Jadi, lôn menjawab dengan bahasa Aceh. Karena yang menyangkut dengan masalah-masalah Aceh. Memang beutôi tadeungoe na nyang demo, na nyang dukung, na nyang hana, macam-macam lah. Cuma menurut lôn keudroe, nyoe kembali kepada kebijakan pemerintah. Dan geutanyoe agam that, meunan cit, tanyoe hana tacampur tangan that keunan. Karena kebijakan pemerintah leubeh that mengerti dengan hal-hal geutanyoe. Nyan ban demi keutuhan, demi kelangsungan roda pemerintahan. Tapi dalam hal nyan, menurut pandangan geutanyoe agam that, silaturahmi nyang gét. Tajak. Nyan ban, bak PJ nyan tajak. Peue nyang harôh tapeubuet. Nyoe na SKPA, na lembaga wali nanggroe. Nyoe masalah na NGO, rakan-rakan musyawarah ureueng nyan. Na dewan. Nyoe masalah. Nyoe bagi kamoe geutanyoe agam that, dan kembali kepada kebijakan pemerintah. Nah, nyang ka geuanggap lagèe nyan ka gét. Nyang ka geuanggap hana gét oleh pemerintah. Menurut nyan aja. Nyang maksud geutanyoe agam that hana ikut campur tangan masalahnya. Nyang masalah nyan. Nyang penting geutanyoe agam that beuaman, beudamé, beumakmu, beumaju, nyan kan. Meunyoe ék masyarakat Aceh geupeucaya keu nyoe keu agam that, insya Allah tapeuudép roda pemerintahan dengan sistem musyawarah lagèe ueh neutô tanyoe awai. Apa lagèe sistem Malikus Saleh, sistem Iskandar Muda, sistem mufakat. Kiban tabeuet nanggroe. Nyoe salah. Maka ada jeuet lôn harap bagi seluruh masyarakat Aceh, kali nyoe ci geubri suara keu Parti Agam That. Nyang laén mungkin ka lheueh takalon. Nyoe kali nyoe ci barisan sipil peujuangan jeuet. Dan insya Allah, dengan berdoa kepada Allah dengan hana ria dan takabur, dengan tawakal bagi Allah, akan tabangun roda pemerintahan nyoe, pertama dengan sistem syariah, yang kedua dengan sistem keacehan. Dan nyang jeuet lôn bri. Na nyang peureulèe tanyong lom? Mungkin nyan mantong, Abi. Ya, nyoe mantong nibak ulôn, hadanallahu wa iyyakum, pat nyang hana muphom geutanyong lom bak ulôn. Nyan bèk tameudawa ngon paki lé lam muka bumoe, menunggu kebangkitan kebenaran di akhir zaman. Assalamualaikum.